chwngno muthuwi torimani bumarok. Babaisa dud chakha kai yakung chikon chikon bai bwsarok tai kaisa khakla bai lathio buma bupha sojjo khlai tongo. Musuk bai khaijak phaimani se bumani khuri bamjak kha hwnkhe samani hamthang bla. Buma hwnma ba. Hwnkhe aboni bagwi no i ha bo kuno din chwng pitri bhumi hiya, matri bhumi se hino amani ha. Pitri bhasha hiya, matri bhasha se hino amani kokthai. Bumani dud chai tongphuru chwrairok mokol chikon chikon khe naisuk tongmani bumani choritro se surung thung. Abo baino chwrairok kwlai kha, o babu hinkaya, o ama hinse kap ble. Tini i bwrwirokni program o bwrwirokno ang belai nangkukmani chobani yapri rimani jagao bwrwirokni nangkugo, obo hai nugo ang. Ang tini kok kwbang saya bathum khlaino sanani ang chengano. Chwng tabuk nugo, i hao chwng mungsa tamo khe chwng seplaijak kha. Chwng jotto ri pai rikha. Tamo rikha to somotol jaga bo rikha, tongthai kaham bo rikha, Agartala bo rikhibkha, je hapung hatai kisa tongmani, abo bo se monok na naio hwnkhe. O abono nwng ani hapung hatai no nwng tan ha sri hinphuru kai, aphuru kai nono borok hamya, bolongni borok, jati drohi, desh drohi, anti-social element hinwi nono oroi poroi khlai, ain bai kanun bai oroi poroi khlaima jaga. Chwng tamo khlainani hinwi klai kiphik wng phaimani jagao. Projarok chwng klai kiphik wng phaikha 70-75 bosor boyos, bosor 1949 salni simi. I projarok khlaimani bising chwng koyekta jinis mankha, ADC hinwi chwng MDC wng tongmani, abo projarokni fight. Wanjwirok chini hano paimaya, boni jagano khe chwng paimano Agartala rogo. Abo bo chini projarokni andolonni bwthai. Chini borokrok loskorrok age ST facilities mano, tabuk manliya, case rilaiwi TUJS rok, abo bo chini bwthai. Chini borok khosoi thangbaikha, seat komwi thangbaikha, chini ojama Bijoy Rangkhol song, Rajiv Gandhi bai Rangkholni chukti khlai seat bari rimani 17 tani simi tai 20 ta mankha, abo bo projarokni fight. Projarok kwlai kiphik kwlai khlaimani jora phano tabuk lai tai wngliya hinwi bubagra phaimani jorao tabuk ni jagao Greater Unity hinwi baksa sao. Ao Greater Unity nwng khlai di, ta khlai di hinya. Greater Unity, sabo bai nwng unity. Nini nokni borok bai de Greater Unity naki buini dophani borok bai? Nono sokomoi chanai bai de Greater Unity nana nono dumsai tongnai rok bai? Nono kusubai chanai bai de Greater Unity naki nono dumsai tongnai nono khajao kobolwi tongnai rok bai? Greater Unity ni ortho le tamo? Greater Unity ni hinwi nwng je borokno joleo bini nogono hamjwk kainani, je borokno joleo bini nogono chamri kainani, je borokno no khukti musuo bono no nwng kwbangnani, abo de Greater Tipraland? Abo ya. Greater Tipraland ni ortho tongo. Ani berano ang khatorwi narwknani. Chwng le chini bai se chwng. Ani berano ang se ma khanai. Ani mothano ang se ma chapnai. Ani dophano ang se ma chapnai. Ang tabuk belai tekto nango. Bumung phillaimani. Sal sikla hinkhe abo chaya ko hino. Chandra Kumar hinkhe chao. Sal hinkhe Chandra, Kumar hinkhe sikla bwle. Chandra Kola hinkhe khwnathokjago, tal thailik se bwle. Chandra hinkhe tal, thailik hinkhe kola, Chandra Kola. Chachaya phung. Bidyut hi current hinkhe amo pherang hi phari hata tha. Nini no nwng se ma khlainai bwle. Thansa wngkha Hejamara o, abo mwsandwi kwthwi manma jaga se mani, tamo jaga hwnkhe mwsandwi khe heja, mora hwnkhe kwthwi, Hejamora. Tamo bo. Thansa wngkha yango, Muitulung, Muitubulungo, abo se tamo hwnkhe Kochu sora, Muitulung. Mai chakra hwnkhe Batkhauri, Mora sora hwnkhe Twi chakra. Suna sora hwnkhe nini sumko, Twisa rangchak. Paithak sukha bwle. Nini bwsalani bumungno tamo phalnani. Hinkhe buisoma phalnai. Tamoni bagwi hai wngba? Tokhirai pungkhirai tamo biyang thangbai kha ba? Tini biyang thangkha ba? Hani bumung bo phirkha. Paisukha bwle. Buino hamjakha bwle. Abo Greater Tipraland, Tripura Greater Unity wngmaya diba? Nini bwslaino juruk rasuwi se buini kok sorai rikha. Masa maliya nini kok. Bukung petha petha bwle. O talikha hamyani kokthai mangsa sana muchungo. Ang buino bo kuya khe nakane bujina nango. Sadukno saka khai hamjwk rung thangthung. Nwng thansa wngdi hinwi bui khe wng se thangbaikha. Nono bade je bui ba Bidhan Sabha thang mansano abo se kiri tongsi bwlang ba. Tabuk nwng khai, tabuk thansani kok sao bui khe thansa wng thangbaikha. Nini no bahai khlai chwng mwthang sinai, bahai khlai chwng kwbak sinai.